Kardom kachinghon don marli, nelimen Angtong Ingti. Pini labangso alam arjan along ilitum kachethan ponji alam labangke Assam asorkar lapen Meghalaya sorkar atum angbong longle phelang adoi ahoi aphuthak kachingki give and take policy. Give and take policy pulo pulotangte dak abangke Assam alongle ajahak Meghalaya sorkar keponji angring lapen Meghalaya alongle ajahak Assam sorkar atum keponji lapuson angring kedo. Lapuson kachingki aphansi give and take policy pu non jasemet ilitum Karbi Anglong arat sitame dak kamatha kesungdun theklonglo. Jasemet non Karbi Anglong Meghalaya kedai ahoi adui kedo atum non jasemet kecho kejun kedo kedam ahuk kave lapuson dokoklo. Kaphere meme ason alam dokoklo. Lasi halabangso apor ahut non APHLC asong ta ilitum rat det kopilo kaningjedunpo, kopilo keklempo. Labangso apor ahut neli kipuji pu abang lahelo, Karbi Anglong asor jasemet kipudun unji alam avelo. Karbi Anglong alongle obu pen Assam asorkar atum Meghalaya sorkar pen kopima kachingkiji halabang ilitum kipudunji athai ke avelo. Sitame Karbi Anglong alongle ahoi adui kasiritang, halabangso alongle si non konatne keponji kapebatji pu along abangke ilitum jasemet lamthe isi ta itum kekoidun nangji kenang ke avelo. Lasi thihek pen kipuji abang lahelo, ha ningkan 1951 aningkan sorkar pen Karbi Anglong alongle ahoi adui kasiritang. Halabangso kasiritang konatma kosonma, halabangsi ilitum kekroivet nangpo. Ake-ong ta nangnelo, lapen akejum ta nangnelo. Konatsi kasiritang ma halasi ilitum abangke otthip nangkokpo, arjapthip nangkokpo. Lasi labangso apor ahut ilitum pinpur ponpe ta jokje. Akehai Tuliram Ronghang, alangli sitame rat achetai along abatai batai ningje ponlo. Karbi Anglong alongle ke chujeng bajir sita bangjok aphan ta pipelo. Labang ningjepiklo. Puvoiphit sita non Assam asorkar lapen Meghalaya sorkar atum kachingki bom ahut Karbi Anglong alongle ta dunjui tahai pu kaphere meme ang ang keklang ahut sitame akehai Tuliram Ronghang lamthe isi ta angho pen barbelang. Kopi apotsi barbedet ma labangke phere meme khangjanglo. Keponji vek alam dokoklo ma puta ilitum non apor abangke charju memelo. CEM Tuliram Ronghang akehai jasemet non rat aphan kapamanghu pon lapuson helo. Karbi Anglong alongle ahokpet apun ke 10,434 square kilometer. Pulotangte kilometer 14,434, lahin phli ta. Lahelo apunlo. Sitame alangli pulo, non aphi si kipunthu ahut abangke long abangke 13,000 square kilometer abang dokoklo pusi alangli ahin pen pulo. Jasemet labangke neli longle pining 10,000 dolo, moning abang bat krak mat 15,000 abang dokoklo pu asonsi mandetlo. Lasi Karbi Anglong alongle bat krak pu abangke kekroi nangji athai ke nahok theklongle. Unsi un-e. Non Karbi Anglong alongle ahoi adui abang nangkorchet abang nangdirchet. Laso chehangjo apor ahut, hur kechodut apor ahutsi CEM Tuliram Ronghang akehai abang ilitum aphan nangthanlo, Karbi Anglong alongle ke bat kraksi nonke 13,000 square kilometer abang dokoklo pusi ilitum aphan nangpamanghulo. Lasi labangso nangpamanghu abangke jasemet nelitum kachechardam abang lahelo. Non Karbi Anglong alongle Meghalaya aphan le punon, Nagaland aphan le punon, alongle abang pinangkok sita Karbi Anglong alongle ke konkelang pu ilitum aphan nangpamanghuji aphansi jasemet CEM Tuliram Ronghang abangke bor-i ponlo. Sita labangke ilitum kadokave ta kamanghu nangji athai ke thangta avelo. Longle phelang ke batbe. Kaya atengsi doji. Sitame non abangke nangkorchet nangdirchet pulotangte lake kebat kalisi kekonsi kekonthulo. Lasi ilitum non apor ahut heni ilitum kaningje ingtangkring pen kaningje nangji akenangsot do. Labangke Meghalaya pen non Assam asorkar kachingki bom ahut Karbi Anglong alongle aphuthak ke ethenat ta chingki pon longle pu abang ilitum ningje thip nang. Lapen hala ahoi adoi aphrang kasiritang atengsi ilitum abangke chelongvet nangji pu abang la ningje thip nangji. Lapen anpar sitame ilitum alongle akele dokok pu CEM Tuliram Ronghang pen kaningje pon alam abangke ilitum alangliphan kiputhu nangji abang lahelo, ilitum alongle batbe. Lasi hala non nangkekortang an nangkedetang an alongle sitame non chelongthu nangji pu abangke alangliphan ilitum kiputhip nangji abangke akenangsot. Kali pulo tangte ilitum alongle phelang non ason pu konbom vangbom pulo tangte mo arnisi ilitum hemprek kali, ilitum hemso ta kachekimji athai abangke avedetpo. Lapen donmarli atum, non apor ilitum arsikjit pen ilitum mathasinang. Longle phelang kekon pulo tangte ilitum ongdung atum abangke hala ahoi adoi along bang nangkepet alam ansi ilitum mathachot titi. Setame longle phelang kekon pulo tangte ahoi adoi alam avelo, angbong alam avelo, la abangke nahok le kekon setame kekonlo lake. Lasi non ilitum akesung abangke thepik hangyang. Ahoi adoi sitame nangkepet abangke ilitum theklong lorlo, lapen arlo abangke ansose, hala ahoi along nangkepet ansose arlo alongle abangke kekon thedung dolo ilitum along. Jasemet Kopili alangroi akung along kedo PGR, VGR pu alongle, lapen dak jasemet Uttar Borbil. Kaprek kaprek adim dopiklo tema. Seta la longni abangthu ke thetan ilitum alongle kanahok dak dokoklo. Lapen dak abangke non dak Kopili alangroi akung along PGR, VGR alongle along bang kona aso atum dak longle phelang kacheraidet pen abangke longle phelang akesung chot kalilo, Kopili arat abangke non vote kejok along kachepate dun un-e lapu-an ta akesung dokoklo. Si dak abangke MAC ta Pawan Kumar Rai si non ningkan 10 kangniji aphan abangke non dambomlo. Lasonsi Uttar Borbil along ta kona aso cheraihetlo, halabangso a constituency along sitame ili Karbi pen Inglong arat atum ke vote kejok ajakong along abang kachepate dun sungkrung lapu-anlo. Si kanahok abangke thedung dokoklo. Lasi non apor ilitum karju nangji abangke CEM Tuliram Ronghang kehai kejapon Team Karbi Anglong ilitum MLA bangphli lapen MP inut alanglitum ilitum alongle kekon ahoi adui pen kechenglok ilitum Karbi Anglong arlo alongle kekon aphuthak kopi apotsi lamthe isi ningje haihedetlo. Ilitum pulo ke arni ke-ong pen ta. Laso a PGR VGR alongle lapen Uttar Borbil along ke eviction klem nangji pu, tharle nangji pu ilitum kehang ajirding piklo. Seta labangke klemklelang non anta. Katharle thu abangke dak Rongpangthir. Ili Karbi arat atum ahem arit chukim peme, biri bithung ingchoklong osomar atum school chotoidun lapu-an government akhi ta dak do-etlo. Setame labangso arong Pangthir along pensi council atum ke eviction abangke klem haichot. Tangte dak PGR, VGR alongle lapen Uttar Borbil along pen komantulo eviction klempo ke ante. Dak arlo alongle kekon ke ante longle kekon kali ma ante. CEM Tuliram Ronghang akehai kaningje Karbi Anglong alongle ke bang kona aso lapen kaprek a state a district aphan ke chujeng batjir ta longle ke pek un-elo pu kaningje ke konatlo kacheton ke ante. Mate dak PGR VGR pen Uttar Borbil along longle kekon ke kekon kali pu tong alangli puji ma ante. Lasi don atum rap atum, longle phelang alam nanglelo pulo tangte jasemet ilitum ahoi adui alam chot kalisi arlo alongle kekon an sitame ilitum kachesong nangji ke pu thakthaklo. Lasi non apor jasemet ahoi adui alam si non hur kechodut apotsi labangso apor ahut klardak pen kaningje abangke lahelo. Karbi Anglong alongle kedamtang arni kasiritang, ahoi adui kasiritang konatma haladak si ilitum ke arjap thip nangpo, ake-ong ta nangne, akejum ta nangne, labangke ilitum ningje thip nangji. Lapen halapu Meghalaya pen Assam sorkar angbong kachingki aphuthak pudunde, jongsi Karbi Anglong alongle aphan pephoponpe pulo tangte. Seta pephoponji pulo tangte lake thithi burbur imut chedongprat sitame labangke chesong nangkokpo. Lapen non neli kejutsi kejongponji alam ke lahelo. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang akehai jasemet non ahoi adui nathu damsi haladak rat pen chingki damsi aning kapathedamji aphansi neli ahin pen choningrilo, athema lake kenangsotlo. Non ahoi adui aphuthak kachingki along Karbi Anglong alongle dunjuiji pu laso angring laso ang-ang keklang ahut alangli kopisi kedo joilo. Hala pu rat atum kecho kedo kedo kedam thang aning kangsam avepin apor ahut alangli kopusonsi ning samjin pen kedo theklo. Lasi alangli prapjin pen ahoi adun damsi alangli rat pen kachingki dam pen aning kepathe damji aphansi neli ahin pen choningri ponlo. Lapen prapjin pen non Assam pen Meghalaya asorkar atum kachingki along longle phelang aphuthak along ke Karbi Anglong alongle ke echetnat ta dunde pu abang ke dak angthek abang paklang thek pame nangpo CEM Tuliram Ronghang akehai. Kali pulo tangte non kevangji apor abang ke sodak pen ilitum kachesong angdeng abang ke dengpon nangkok. Kardom.